Bueno, seguimos con cerramos la puerta, por favor. Gracias. Con esto que se llama fogata en el Cabañas. Dramaturgia de ellos mismos. Textos de los alumnos. Piso el trasfondo de algo parecido al tren y tengo miedo de caer en falso. ¿Miedo? ¿Qué es el miedo? ¿Alguna vez has sentido el miedo? Yo le tengo miedo al fracaso, a las alturas, A las ratas, a la oscuridad, a las aviones, al miedo. a la muerte. Recuerdo cuando tenía 5 o 6 años, me regalaron una bicicleta, mi primera bicicleta. Recuerdo que todas las tardes salía a pasear en ella. Mi madre tomaba mi bicicleta del asiento trasero y del manubrio, mientras yo agarraba un poco de confianza y pedaleaba, hasta que decía: a la cuenta de 3 te voy a soltar. 1, 2. ¡No, mamá, no me sueltes! Hay una cosa que yo no entiendo. ¿Por qué las personas siempre, y cuando digo siempre, siempre crean permisos de las otras personas? Siempre van criticando lo que sea posible y en ocasiones hasta lo que no. Yo por más que le doy cuentas en mi mente, me he dado cuenta que toda la gente son unos hipócritas. Llámense familiares, amigos, hasta personas que van por la calle caminando. ¿Por qué hipócritas? Porque se critican unos a otros, que si porque los zapatos que traes están sucios, feos, hasta el mínimo detalle lo critican. No, eso no es verdad. Yo tengo una amiga que no es así. Ella es muy honesta. Ella siempre me dice las cosas como son y como van. Nunca me deja sola. Ella es totalmente perfecta para mí. El corazón es como un rompecabezas. Cada una de las piezas que lo forman es una persona que tú amas. Pero ¿qué pasa cuando una pieza tan grande falta? Tal vez el miedo cosecha ahí, en donde no hay amor. Entre tanta gente no te veo a ti. ¿Desde cuándo que te fuiste así? Yo sabía que también te irías. Siempre pasa. Primero se vuelven conocidos, después desconocidos y luego ni se ven. Ven, siéntate conmigo. Ven, quiero darte las gracias en frente de todos ellos. Porque tú eres la única persona que no me deja sola. Porque aunque no me ves y no me dices nada, siempre me escuchas. Gracias. Pero bueno, que no todos somos iguales. Pero eso pasa por no darse la oportunidad de conocer a la gente. Por eso, yo nunca he juzgado a nadie. Sí, siempre hay gente que te dice que eres y que no eres. Pero, ¿sabes? Yo aprendí a creer en lo que yo era y no en lo que los demás decían que era. Yo he aprendido tantas cosas desde que mi madre no está. Aprendí que cada una de las personas que amamos se van y que algún día también nosotros nos moriremos. Por eso ya no le tengo miedo a la muerte. ¿Sabes? Yo tampoco le temo a la muerte. Es el ciclo de la vida, ¿no? Nacer, crecer, reproducirse, crecer y morir. Tal vez me da miedo la forma en que suceda. Imagina que simplemente vas caminando por la calle y te encuentras en el momento equivocado y recibes un balazo. Más mío sería que hubiera causado un secuestro. Imagínate que tú vas saliendo de tu casa, de la escuela, del trabajo, o de cualquier otro lugar, y encuentras unos tipos de súper muy mal aspecto. Te tapan la boca. Eso sí sería muy terriblemente. O imagínate morir torturado, escuchando tus amenazas al oído. Mejor ya mátame, ¿no? O puede ser que naciste para saber cuándo vas a morir. Puede ser que un día común vayas al doctor y te digan que tienes cáncer o alguna enfermedad terminal. O que vayas a la calle, por la tienda o con tus amigos y de repente te atropellan. A mí no me gustaría morir acompañado de un ser querido, ya sea un familiar, un amigo, una pareja, viendo su rostro medio por el dolor, la tristeza
mis ojos inundados de lágrimas, no sé, tal vez por un llanto reprimido, o morirme viendo cómo se quedan con una terrible impotencia de no poder hacer nada. Lo cierto es que todos nos vamos y la vida pasa muy rápido. Por eso es importante decirle a todas las personas que quieres lo que sientes. Por eso yo quiero decirte que te quiero, que te amo. ¿Y ahora qué crees? ¿Que juzgo todo? Pues no. Eso es lo que aprendí a ver, que vivíamos en un mundo lleno de seres vivos que se confunden con seres humanos, que al igual que los humanos comen, corren y caminan, pero la diferencia es que no tienen corazón y actúan por impulso. Los seres humanos primero pensamos y tenemos corazón, y sabes, creo estarme convirtiendo en algo que en el reino animal se me distingue como un ser humano. Ay, pero todos alguna vez en nuestra vida hemos sido hipócritas. Yo he sido hipócrita. Yo soy hipócrita. Bueno, lo admito. Yo también he creado prejuicios de las demás personas. Yo lo he hecho y lo seguiré haciendo. Pero, ¿saben? Yo siempre doy la oportunidad de conocer la realidad de la gente. Quiero que te vayas, porque después de todo este tiempo he entendido que lo único que me haces es daño. Y por fin pude ver a todas las personas con otros ojos y saber que no estoy sola, que no te necesito, que puedo ser yo misma